Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kũvuũkya ĩkundi ya ũmaamai ya Mũngiki yĩvithũkĩe na yĩyaany'a ĩlembeta ya Mount Kenya mbee wa ũsakũani mũnene wa 2027. Gachagua aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kauntinĩ ya Laikipia nĩwaelesya kĩndũ kĩĩ ta kĩte kyaĩlu. Ũneeni wake yũka ĩtina wa kũkũsĩĩwa mũvũvũanĩo mũvyũ kĩwanzanĩ kya Kamukunji Nyeri ĩyoo, ĩtina wa ũla waĩ ndongoi ya Mũngiki Maina Njenga kũvalaany'a kyathĩ kya mboya na kĩla kĩnatwaĩiw'e nĩ mũka wa Gachagua, Dorcas Gachagua. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Kwa hivyo, watoto wote, naomba. Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwakany'a President William Ruto kwa kĩla ũkũmũkonany'a na kwenda ũtũnga ĩkundi ĩkũne mũũngũ ya Mũngiki ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Newe wĩ Ngai. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kĩla evikĩte kwa kauntinĩ ya Laikipia, Rigathi nĩwaumbũla kana silikalĩ ya Ruto nĩ ũtheinĩ kana nĩyumĩtye kwenda ũkĩlya ĩkundi yĩĩ ĩkũne mũũngũ ya Mũngiki, ĩla nĩ mũisyo mũnene kwa mwene nthĩ mbee wa ũsakũani mũnene ũkĩte wa 2027. Mimi naona historia inajirudia. History is repeating itself. Wale watu ya rika yangu, wale over 50, wanajua wakati ya Moi. Tulikuwa na shida, Moi akaharibu uchumi, akaharibu biashara za watu wetu, akafuta watu wetu kazi, akatuhangaisha. Tukaanza kumkataa. Ndio atuhangaishe kwa sababu tumemkataa, akatafuta kijana aunde kundi haramu ya kuja kunyanyasa akina mama. Sasa naona huyu rais wetu amerudia tu hapo. Ametuharibia uchumi, ametuharibia biashara, watu wamemkataa. Ndio atuhangaishe, amefufua ile kikundi haramu ilikuwa nasumbua akina mama. Mimi nimwambie, hiyo maneno ni mbaya. Na watu ya area hii hawezi kubali. Na hiyo kikundi iliumiza watu wetu. Na ukiilete, watu wetu watakuchukia zaidi kuliko vile walikuwa wamekuchukia. Ndeto syake syũka mũthenya ũmwe ĩtina wa kĩko kĩla kĩnakĩtĩkie vala ũla waĩ mũtongoi wa ĩkundi ĩkũne mũũngũ ya Mũngiki, Maina Njenga, ũnavithũkĩie ũmbano wa mboya ũla ũnatongoiw'e nĩ mũka wa Rigathi Gachagua, Mwandu Dorcas Gachagua, kĩwanzanĩ kya Kamukunji kĩla kĩ kauntinĩ ya Nyeri. Kĩu kĩilasimĩthya Mwandu Dorcas kũvetangwa na mĩtũkĩ ũmbanonĩ ũsu nũndũ wa ũsesei wake. It is a shame that as we fight femicide, as we fight GBV, the government of Kenya Kwanza can sponsor violence against women in Mount Kenya region as we saw yesterday. Ĩngĩ, mũnini wa president wa tene nĩwenda silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩmũthũkũme mwene nthĩ ũndũ mathanĩte, aiweta kana oyu nĩ myaka ĩlĩ na kĩndũ mĩvĩtũku kuma moosa silikalĩ na vai kĩndũ yĩkĩte mwene nthĩ. Aitũla mũtĩ vanene mũlati ũla silikalĩ yonekete yĩkĩte vitii mũno wa nyũmba sya vei nini kwa mwene nthĩ. Mimi nilikuwa namwambia rais, tafadhali, rais, si tutimize zile ahadi tulipatia watu ya Laikipia, watu ya Mount Kenya na watu ya Kenya. Tuwajengee barabara, tuwaunganishie stima, tuwapatie maji na tuangalie mambo ya elimu. Hiyo ndio mambo ya maana ya watu wetu. Rais anasema hapana, wacha kwanza tujenge manyumba ya affordable housing. Sasa hapa kuna mtu hana nyumba yake? Kuna mtu hana nyumba yake? Mnataka barabara ama manyumba? Mnataka maji ama manyumba? Mnataka maji ama manyumba? Mnataka barabara ama manyumba? Mambo ya ujenzi wa manyumba ni mambo ya mtu binafsi na ni mambo ya private sector. Kazi ya serikali ni kupeana huduma. Nĩwatũla mũtĩ ĩngĩ silikalĩ nũndũ wa kwĩtha yĩendee na ũtũnga ũkĩ mũvatane ĩlembetanĩ yu ya Kĩĩmanĩ, ĩtina wa kwĩtha anokitanĩte naw'o ũkathela. Aitũla mũtĩ vanene ambunge amwe nũndũ wa kũeka kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ na kũamũa ũthũkũma silikalĩ. Na hii pombe nilikuwa nimepigana naye, lakini kwa sababu kuna watu wanataka vijana wetu wapotelee kwa pombe, hasa katika eneo la Mlima Kenya, ndio hii pombe imerudishwa. Lakini mimi nilikuwa nikiwa pale, siwezi kubali. Nilikuwa namwambia rais, siwezi kubali pombe imalize watu wetu. Tangu wanitoe, pombe imerudi, hakuna mtu ya kutetea watu ya Mlima Kenya, hakuna mtu ya kutetea vijana. Wale wabunge mlichagua, wengi wao Kazi yao ni kufikiria mambo ya tumbo zao. Nĩwasyoka ĩngĩ akũlya serikali yĩũngamĩe syĩko sya kũteka nyara amũika, aiweta kana kĩla mwene nthĩ ena ũthasyo wa kũneena. Hiyo maneno ya abduction ni maneno mbaya na ni maneno ya kukosea Wakenya heshima. Tungetaka kuambia serikali tuachane na hiyo maneno. Hakuna haja tuumize watoto wetu, hata kama wako na maoni tofauti. Because Kenya is a democratic country. Na hakuna haja ya kuteka watoto nyara, kuwateka nyara kwa sababu wanaongea hii, wanaongea ile. Joseph Kitheka ngĩlivotea Vilingi wa Mauvoo.